Thuthang ṭha tleu si in a Thuthang ṭha phuangsuak thei leh sal ding ih kan nunnak in kaihruai caan ṭha sunglawi in petu kan Pathian a hmin sunglawi sin ko seh. Amen. Tuizing ah ka lungawi em em ih a hmaisa ah lungawi thu kan run sim ta ding ih tawiten tuizing ah ka ruah ban lo pi in Thuthang ṭha tleu online feh tlang ihsin Thuthang ṭha sim ding ih duhsaknak in rak neihnak parah hmaisa bik ah kan Pathian hnenah lungawinak tam tak ka nei ih lungawi thu sim cawk lo tam tak ka nei. Cun a pahnihnak ah himi Thuthang ṭha tleu tawlreltu hruaitu pawl le sumpai ziangmaw zat cemi rak tawlrel rerotu ih kan ram mipi pawl, ram sung ram leng a ummi pawl in Thuthang ṭha kan theih vivo theinak dingah le Pathian duhdan ih kekar kan thiam vo theinak ding ruahsannak tum tak nei ih an tawlrelmi ah kei tla vekin duhsaknak in cotirnak parah hin hruaitu pawl le tawlreltu pawl parah lungawinak tampi ka nei timi kha a hmaisa ah ka run sim duh. Le kan caan a sau lonak dingah Thuthang ṭha lamah kan lut ding ih tuizing ih Thuthang ṭha thawi kan pawlkom awk ding ka duhmi cu Joshua bung 7 cang 1nak te kan siar ding ih himi cang 1nak kan siar ke cule, Joshua bung 1 cang 1nak kan siar ke, cumi kan siar thluh hnu ah a ṭul dan dan in a thu a sung ih ta kha cang dang dang ta kan run la vivo ding. Hmaisa in Baibal cang siarnak kan run nei ta pei. Joshua bung 7 cang 1. Asinain Israel faate pawl cun camsiatmi thil ah phuarmi an nei. Ziangahtile Judah hrin Zerah ih fapa, Zebdi ih fapa, Karmi ih fapa Akan in camsiatmi thil a rak lak. Cule Bawipa ih thinhengnak cu Israel faate pawl parah a sosang. Cule Bawipa ih thinhengnak cu Israel faate pawl parah a sosang. A Ca Thianghlim Pathian kan zate hrangah thar in thluasuahnak in piaksak hram seh. Amen. Tuizing kan thu tlangpi ka duhmi cu ziang si ti si le, Akan ih sualnak ruangih a thlengmi ṭihnungza timi, Akan ih sualnak ruangih a thlengmi ṭihnungza timi, cumi hmangin Pathian thu kan ruat tlang ding. Cumi ah zumtu Pathian faate pawl kan zaten nitin Pathian hmaiah ziang vekin kan nung ih keimah ih sual ruangah Pathian duh lo zawng ka tuah ih ruangah ziang ha ka innsang ah, ka bulpak nun ah, ka kawhhran ah ziang vek ha a ra thleng timi kha kan rak check awk ih cuti vek ih a ra thlengmi ihsin ih Akan ih sualnak ruangih ṭihnungza a thlengmi kan theihmi tein Pathian lamah kan kir leh sal ding hi a hmaisa ka sawm aw duh si. Thlacamnak kan nei ta pei. Kan Pathian nung le thianghlim Bawipa, kan lung a awi tuk tuizing ah boruak sia le caan harsa lakah na Thuthang ṭha phuangsuak thei dingin caan ṭha sunglawi in pek lawng si lo, damnak hriselnak tla Bawipa nangman in coter. Tuizing ah na hmaika in dinsuahter le sal ruangah kan lung a awi tuk, na hnen lungawi thu kan lo sim si. Kan Pathian, tuizing ah ih Akan ih sualnak ruangih a thlengmi ṭihnungza ihsin na fale te na lakah nundan kan thiam ih kawhhran ah seh, innsang ah seh, bulpak nun ah thianghlim te kan nun le na duhdan te nun kan thiam vonak dingah Thlarau Thianghlim kan sungah in sim ih in silh in theihter dingah kan nun kan caan a tang laimi na kut thianghlim sungah lo hlan in Fapa Jesuh Khrih hmin thla kan cam si, Pa Pathian nung. Amen. Hi tuizing ah ih Akan ih sualnak ruangih a thlengmi ṭihnungza timi hi, thudang tampi kan vun sim lo ding ih tawi takte ka vun sim duhmi cu Israel pawl sal an tannak Izipt sal an tang ih cu Izipt sal an tan ihsi khan an aihram hrem an tuar tikah an aihram nasa takin Pathian hmai an aihram. Cun aihramnak Pathian a thei ih cuih Pathian a theih lawng si loin a takin Pathian a tuah suak ih a takin Pathian Moses nun hmangin a run suak. A run suak Israel faate pawl Izipt sal ihsin a hruai suah kan vun zoh vivo tikah Pathian in a ṭhatnak in a cawm ih a kilkhawi a kaihruai. An va fehnak ihsin tipi sen tan a ṭul caan khalah tipi sen tannak dingah anmai thazaang cahnak ti theih lomi a si. Sinain Pathian huham cahnak ruangah tipi sen khal Pathian in leiro par ih a fehter ih tipi sen sungah feh loin leiro par rori in an feh suak. Cutin Pathian in a kaihruai, a kut cak lam hruainak a hmuhtir vo. Cu lawng si loin an ril a rawng, ei ding an ṭul caan ah Pathian in ei ding mana a pek, van ihsin mana a pek, sa ei an duh caan ah sa a pek, tidai an ṭul caan ah tidai a pe, an ṭul dan dan in Pathian in a cawm, Pathian a kilkhawi. Cutikah an rung feh vivo ih kan peh vivo ding ih a thu kan rak theih cia zomi si ruangah hitawk Joshua sungah kan rung lut thlang ding. Joshua sungah kan hmuh tikah Moses a thih vete in Joshua kha Moses ai-awh ding Pathian in a rak hril ciami, Pathian Moses ih aiawh in Joshua kha a hril ih, Moses ih a thih vetein Joshua in Israel faate pawl kha a hruaisuak. Cutikah an va thlennak ding hmun Pathian in a rak tiamkammi Kanaan ram an va thlennak dingah ral do ding tamtak an um. Ral do ding tamtak a um. Cumi ah hitawk ih an ral donak te pakhat te kha hi bung 7nak an thlen hlan bung 6nak ah ziangmi ral an rak do ti si le khon Jeriko do ding kha an nei. Cuih Jeriko khua do ding an nei. Cumi cu Pathian in an do ding ah, an do dan ding tiang a sim. Nikhat ah voikhat nan hel ding, a ni sarihnak ah voi sarih nan hel ding. Cuih sin tawtawrawt nan phaw ding, nan au ding. Cutin Jeriko khua a zaten nehnak ka lo pe ding, nan kut ah ka lo pe ding a si, tiah Joshua hnenah a rak sim. Cu lawng hman si lo, hitawk ih kan catlang siarmi ah Pathian ziangruangah a thin a heng ti si le khon cuih Jeriko khua ih an va do dingmi khua kha nan siatsuah thluh ding a ti. Camsiatmi a ti. Camsiatmi thilri pawl kha nan la lo ding a ti. Cutiangin Pathian a tiam ih maw, Joshua hnenah a rak tiam ih Joshua a mipi pawl a cah fel thluh ih an va do, Pathian kut caklam hruainak in an vun neh, an vun neh taktak tikah ziang a ra thleng ti si le khon hitawk ih kan catlang siarmi ah bung 7 cang 1nak ah Akan in Pathian ih camsiatmi thil le ri a rak lak. Cucu sui, cuih sin ngun, cuih sin puan, Babylon puan, cu pawl kha Akan in Pathian ih camsiatmi a rak lak tikah Pathian a thin a heng tuk lawmmam. Pathian a thin a heng. Pathian in a umpit lai ah le Pathian a kaihhruai lai, Pathian an parih a lung a awi sung cu ral an neh vivo. Asinain hi Akan in Pathian duh lo zawng, Pathian ih camsiatmi, Pathian ih duh lomi a rak tuah tikah neta cun ziang a rung thleng ti si le khon, a pakhatnak ah kan zoh dingmi ah ziang si ti si le khon, cuti Akan ih sualnak ruang ih a ra thlengmi, ṭihnungza a ra thlengmi cu ziang si ti si le, a pakhatnak ah cu Pathian ih umpit nawn lonak tiang thleng, a rung thlengter ih, ziang ruangah cu Pathian a umpit nawn lo tiin kan ti thei ti si le khon, cang 12nak ah khan ziangtin kan hmu ti si le, cuih ruangah Israel faate pawl cu an ral pawl hmaiah ding thei loin an ral pawl hmaiah dunglet hoi in an kir, ziangahtile annih cu camsiatmi an si. Camsiatmi cu nan lak ihsin nan siatsuah lo a si ahcun ka lo umpi nawn lo ding a ti. Israel faate pawl in Akan ih a rak tuahmi an hmu lo nain, asinain Pathian cun a rak hmuh ruangah Pathian an par a thinheng, Pathian a umpit nawn lo, Pathian a telpit nawn lo. Ziang ruang ti si le khon, hi Jeriko khua an neh thluh hnuah ziang do ding a um le sal ti si le, Ai khua do ding a si. Ai khua do dingah Pathian in palai a thlah, thlingthlatu a hei thlah tikah, an va thlingthla, Ai khua cu kan zate feh a ṭul lo ding, 2000, 3000 hrawng thlah mai awla, cutiin mipi zate retheihter a ṭul lo ding, tiah thlingthlatu pawl, ram va zohtu pawl in Joshua hnenah an sim. Cutikah Joshua khal in cu pawl thu lungin minung 3000 hrawng lawng a thlah tikah, a va thlah, Ai khua an va do tikah cun ziang a ra thleng lehsal ti si le khon, Ai khua an va do tikah Ai khua in an rak nehmi, Ai khua pawl an rak neh ih an rak siatsuah. Cutikah ziang ruangah hi an rak siatsuah ti si le khon, Akan in Pathian ih duh lomi, Pathian camsiatmi thil le ri a rak tham ih a rak lak ruangah, Pathian umpitnak a tel nawn lo ruangah, Pathian an hnenah a feh nawn lo ih, Pathian an hnenah a phuang suak nawn lo ih, curuangah Pathian an par ih a thin a heng ruangah Ai khua fa takte Jeriko khua ropi tak hman ol takte an neh ko nain, cu Ai khua fa takte Ai khua kha an neh thei nawn lo si. Cucu ziang ruangah Pathian a thin a heng ih Pathian a fehpit nawn lo, Pathian a telpit nawn lo. Tuihsun ah zumtu hitawk ih thazaang ka lak duhmi cu kan nun ah Pathian duh lo zawng kan tuah tikah Pathian kha kan hnenah um lo ti si loin, Pathian kha kanmah thawn kan hlat awk tikah Pathian a cangvai thei nawn lo. Pathian a ning a na, a thin a heng tikah kan hnenah a ceng nawn lo ih a cang thei nawn lo ih Pathian a ning nat tikah cuticun kan nun ah cohnak tamtak a um. Kawhhran khalah cu thotho, innsungsang khalah cu thotho. Innsungsang kan vung buai a si lo ih kawhhran a vung buai tikah, aw, Pathian thawn kan hlat awk tuk, Pathian hmaiah ziangha kan tuah sualmi ti hi kan check awk dingah hin a poimawh ngaingai. Curuangah Pathian thawi kan hlat awk paoh a si le nehnak kan co thei dah lo ding, ralsunnak a thleng vivo lai ding. Cun a pahnihnak ah kan feh suat co ding ih, a pahnihnak kan zoh dingmi Akan ih sualnak ruangih a ra thlengmi ṭihnungza ziang si ti si le khon, ralsunnak a ra thleng. Ralsunnak a ra thleng, cumi cu cang 4nak ah kan hmu thei, cuihsin cang 13nak khalah kan hmu thei. Ralsunnak a ra thleng, Ai khua do dingin an va feh, an va do, asinain Ai khua pawl in An rak siatsuah ih an rak dawi ih lamzin ah an that. Cumi an thahmi ah minung 36 hrawng an rak that a ti. Curuangah cang 4nak ah minung 36 hrawng an rak that a ti. Akan ih sualnak ruangah Akan in Pathian ih camsiatmi a rak lak ih a thupte a rak tuahmi ruangah Pathian hmai a rak sual ruangah Israel ralkap pawl ralsungnak a thlengter ih a si. Tuihsun ah zumtu unau kan sungzat in kan ruat ṭha kei uh. Rung kan pawlnak Satan ral kan donak ah hin Pathian duh lo zawng, Pathian huat zawng in a thupten kan rak tuah pang ih ka rual le pi pawl in hmu lo, ka kiangkap hmutu ka nei lo, theitu ka nei lo ti vek kan thinlung lam ruahnak thawn a phunphun in Pathian hmai kan rak sual ih Pathian thin kan heng tik pang a si le Satan ral kan donak ah nehnak kan co thei dah lo ding. Nehnak kan co thei dah lo ding, kan sung ringring ding, kan nun riahsiatnak in, beidonnak in, thinharnak in a rak khat deuhdeuh ding. Cuah hi Akan pakhat ih sualnak ih ruangah Israel fate pawl hnenah ralsunnak a thleng a si kha. Nang le kei khal ral kan donak ah hin maw, ralsunnak so nehtu kan si vo theinak dingah ziang a ṭul ti si le khon Pathian le kanmah lakah hin kan check awk ringring ih dingfel tak ih ke kan kar thei ringring ding hi a thuhnihnak ah hin ka sawm duh ngaingai si. Hitawkah anmah Israel fate pawl cun phur takin an do, an va do, an va feh. Asinain Pathian in a telpit nawn lo, Pathian a fehpit nawn lo ruangah ral an va sung ta riai, kan rak sim rero zo kha, ziang ruangah ral an sung? Pathian an par a thinheng. Akan pakhat ih thilsual tuah ruangah Israel mipi zate parah Pathian a thinheng tikah Pathian a fehpit nawn lo, Pathian a telpit nawn lo ih Pathian kha hla tuk ih a um zo tikah khan an sualnak ih ruangah Pathian thaw kha hla tuk ih an um zo ruangah Pathian huham thil ti theinak an hnenah a um nawn lo. Cumi a um nawn lo ruangah kha ral an sung a si. Curuangah rung kan pawlnak ah, siang kan va tuah kan ṭuannak ah, leidan lam khal a si, tulai kan dinhmun boruak thaw khan hin kan zoh rero si le khon Pathian thawi kan feh lo ih Pathian thawi ke kan kal tlang lo ih Pathian thawi kan hlat awk a si ahcun nehnak kan co dah lo ding ih hitawkte a pakhatte ka vun sim ta pei. Atu ih kan ram dinhmun thawi kan zoh tikah humhim awknak hawl in, kan taksa humhimnak hawl in suk le so ah ral kan tlan rero. Cu ral kan tlannak ah tlan ṭhen hrekkhat cu inn ṭha ṭha tlan kan va um. Kha inn ṭha ṭha kan va um tik khalah khan Pathian a tel lo ih Pathian in umpit lo a si ahcun maw humhim awknak a tlak lo. Kan tukah tawite ka vun sim ta pei. Hi Varpi ihsin ral kan tlan ih ka patete inn ah. Ka patete inn cu tai inn ṭha tak a si. Minung kan ruahnak ahcun kan him ding ruahthlak tak a si, tai inn ṭha tak a si. Sinain cumi ka thinlung vung langmi cu ziang si ti si le khon, ka nupi, ka fanau, ka nu hnenah ziang ka ti kha, hitawk ka patete inn ah tai inn ṭha tak ah kan rak um ko. Asinain Bawipa a tel lo a si cun, Bawipa kan hlat a si ahcun maw, hitawk khal ah hin kan humhim aw thei lo ho khaw. Curuangah hi inn cu maw, bom in a tlak ke a kang siat thluh ding, kanmah khal kan siat thluh ding. Curuangah Pathian hnenah kan nun kan hlan ding, Bawipa ih telpitnak kan sawm ding, Bawipa in tlansan hram hlah, thla kan cam ding, kan thlen zan rori ah Pathian telpitnak, Pathian kaihhruainak kan covonak dingah kan nunnak hlan in Pathian hnen thla kan cam. Ka rel duhmi ziang si ti si le khon, cutin taksa dan khalah humhim awknak kan hawl rero. Kan hawl rero, a sual ka ti lo, a sual lo, a ṭha tuk asinain kan humhim awknak kan hawl, kan va thlennak khalah hin Pathian kan hlat lo ih Pathian thawi naite ah kan um ih Pathian kilvennak kan covonak dingah Pathian le kanmah karlak ah ziang vekin kan nung timi kha kan check awk ṭhat ringring ding kha tuizing ah ka sawm duh ngaingai si. A pathumnak ah ziang a thleng le sal, Akan pakhat ih sualnak ih ruang ih a thlengmi ṭihnungza ziang a rak thleng le sal ti si le. A pathumnak ah cun hruaitu riahsiatnak a thlen. Ih Akan pakhat in thil sual a rak tuah ih Pathian ih camsiatmi, Pathian in nan la lo ding, nan dai lo ding, nan siatsuah thluh ding a timi lakah Akan in a mit ih a rak hmuhmi, a hahiomi thil a rak lakmi, Pathian ih camsiatmi a rak lakmi nak ih ruangah ziang a rak thleng, a pathumnak ah cun hruaitu riahsiatnak a thleng ta ding a si. Ral an sung, Ai khuami pawl in an rak do, an rak neh tikah Joshua a beidong tuk, Joshua a thinhar tuk, ziang a ti? Cang 6nak ah kan vun siar ta pei. Cun Joshua in a hnipuan pawl a thlek ih Bawipa ih thukam kuang hmaiah zanlam tiang leilung ah a bawkkhup. Amah le Israel upa pawl thawn, cule an lu parah leivut an phul aw. Hitawkah ziang kan hmu ti si le cang 6nak ah cun, cuih Akan pakhat ih sualnak ruangah ziang a ra thleng? Israel hruaitu Joshua lawng si lo, a lal upa pawl tiangin an riah a sia, an thin a har, an lu ah leivut an phul, an hnipuan an thlek, Akan pakhat ih sualnak ruangah an hruaitu pawl riahsiatnak a thlen a si kha. Tuihsun ni ah nang le kei khal, nangmah le keimah pakhat ih kan sual ruangah Pathian duh lo sung kan tuah ih, Pathian ning kan natter, Pathian kan thinhengter ruangah na innsang ah, na kawhhran ah buainak a ra thleng tla si thei. Culawng si loin a hleice in hitawk ah thazaang ka lak duhmi cu zumtu Pathian fate pawl kawhhran tinah kan zaten kan cek aw hnik kei uh. Nangmah le keimah pakhat ih ruangah kan hruaitu, kan pastor, kan kawhhran upa pawl tiangin riahsiatnak, lungngainak tiang a ra thleng thei, beidonnak tiang a ra thleng thei, Pathian hmaiah thinhar fialfial ih an to caan tla a ra thleng thei. Curuangah tuizing ah unau kan nun hi kan check aw kei uh. Aw, Pathian hmaiah kan nitin nun hi ziang vekin ha ka nun, ziang vekin ha ka cangvaih ti hi kan check awk thiam dingah hi a poimawh ngaingai. Hitawkah Akan pakhat ih sualnak ruangah camsiatmi thil a rak lak ih a rak thu ih ruangah Joshua a riahsia, Joshua lawng si lo, a mipi, cuihsin a hruaitu pawl tiang an riahsia, thukham kuang hmaiah an bokkhup a si kha. Curuangah hitawkah lungawi ih bokkhup a si lo, riahsiat ruangah, thinhar ruangah, beidon ruangah bokkhup an si. Curuangah an riahsia, riahsiatnak a ra thleng. Kan kawhhran sungah mi pakhat ih sualnak ruangah, pakhat ih thil ṭha lo tuah ih ruangah, Pathian duh lo zawng, Pathian huat zawng tuahnak ih ruangah kawhhran pumpi in Pathian hmaiah riahsiatnak a thleng thei. Kan pastor, kan hruaitu pawl riahsiatnak a thleng thei. Curualrual pastor khal seh, hruaitu khal seh, kanmai Pathian hmai thil ṭha lo kan tuah ruangah hin Pathian duh lo zawng ih kawhhran kan hruai, kanmai minung duhdan zawng hi kawhhran kan hruai a si le kawhhran sungah hin buainak a ra thleng thei. Kawhhran mipi pawl riahsiatnak a ra thleng thei a si timi khal hi hruaitu pawl khan hitawk hi si hin kan check awk thiam dingah hin tuizing ah ka sawm aw duh ngaingai si. Tuizing ah kei tinglo ten tuah kan kawhhran ah E&M rawngbawl in saṭawm ah in ret ih, lehlam ah ka lung a awi, lehlam ah har ka ti zet, a san cu ziang si. Aw, hi kan kilkhawi romi hi Pathian duh lo zawng in, Pathian ṭihzahnak nei lo in, Pathian a ṭha maw, ziangtin ha ka hruai ding ti rawn lo in, ke ka karpit pang kei ti hi ka phang nasa ih, a cucing ka phang cing hman hin maw, hrekkhat riahsia an rak um, hrekkhat ningha an rak um. Curuangah hruaitu pawl hi Pathian hmai hi kan check awk hi a poimawh nasa. Curuangah hruaitu pawl kan thupi tuk lawmam. Hruaitu kan thupit rualrual in kan hruai romi kan mipi pawl khal hi Pathian hmai ziang vekin ha kan nun. Hruaitu ka riahsiatter maw? In kilkhawitu, Pathian ih hmanrua pawl, in kilkhawitu pawl hi an riahsia pang maw ti tiang hi kan ruah thiam khawm dingah hin a poimawh ngaingai. Tawkah thuthumnak ah Akan pakhat ih sualnak ruangah Joshua a riahsia, a mipi pawl an riahsia, an thin a har, an hnipuan an thlek, vutcam an phul aw, riahsia em em Pathian hmai in um si kha. Cutikah Joshua in ziang a ti? Cang 9nak ah kan hmuh lehsalmi cu hi a tla te lawng kha ka vun siar ta ding. Joshua ziangtin Pathian hmai ah au, Pathian hmai zianghman si lo sia, aw, khatlam ral ah khan rak um men sehla a va ṭha awm em ti tiang hin cang 8nak ah a rak ti. Cang 9nak ah cun ziangtin a tlar netabik te a vun au suak ti si le, a maksakmi na hmin hrangah ziang so na tuah ding a ti. Joshua in Pathian hnenah thu sut thlang ta riai. A bei a dong a riahsia tuk, ziang ruang so Ai pawl in in siatsuah, ziang ruang so Ai pawl in in le, Bawipa, a maksakmi na hmin ruangah hin ziang ha na tuah ding, ziang so na tuah ding tiah a sut si kha. Tuihsun ni ah kan mipi pawl, kawhhran ah seh, innsungsang ah seh, mi pakhat in nangmah le keimah ih sualnak ruangah hruaitu riah kan siater pang maw, hruaitu ning na em em Pathian hnen tla an au pang maw, kan auter pang maw ti tiang tla hi kan ruah thiam dingah hin a poimawh ngaingai si. Kan feh sut zo mai ding ih, a thu linak ah, a palinak ah ziang ha kan hmuh thei lehsal ti si le, cuih Akan ih sualnak ih ruangah, Akan in sual a rak tuah ih ruangah ziang ha a palinak ah netabik ah a ra thleng timi kan zoh lehsal ding. Cuih Akan in Pathian ih camsiatmi Babylon puan le sui le cuihsin ngun ti pawl a rak lakmi ruangah Pathian huat zawng, Pathian duh lo zawng a rak tuah ih ruangah ziang ha a ra thleng timi a netabik a thu linak ah hin ziang ha kan hmuh theimi ti si le khawn, cang 24, cang 25nak lamah khan kan rak zoh ding ih, cumi ah ziang a ra thleng ti si le khawn, sungkua thihnak a thlen. A va rapthlak lawmam em. Amah pakhat lawng sual a tuahtu, amah pakhat lawng tla hi a thi ding tla cu sehla, a thi tla cu sehla a ziate um lai. Asinain cuih Akan innsangpa bik amah pakhat ih sual a rak tuah ruang, Pathian duh lo zawng, Pathian huat zawng, camsiatmi a rak tham le a rak lak ih ruangah Ziang a ra thleng, amah pakhat lawng siatsuah a si nawn lo. Amah pakhat lawng a nunnak laksak a si nawn lo. Ziang a ra thleng, an sungkua zaten a neihmi thil le ri pawl thawn, a rannung pawl thawn a zaten siatsuah thluh an si timi kha cang 24nak sin 25nak ah khan kan hmu thei. Ka vun siar ta pei. Cun Joshua le Israel mi hmuahhmuah in Zerah ih fapa Akan le ngun le hnipuan le sui khen ṭio le a fapa pawl le a fanu pawl le a cawpa le a lak le a tuu le a puan inn le a neihmi zaten an lak ih Akor horkuam ah an hruai. Ke cang 25nak ah cun cutawk horkuam ih an vun hruai tikah ziangtin an tuah, lungto in an deng ih an zaten lungto in an deng thluh ih cutin meisa in an ur a ti. Curuangah ih Akan pakhat ih sual ruangah Pathian ih camsiatmi a rak lak ih ruangah ziang a ra thleng, amah pakhat lawng an that lo ih, amah pakhat lawng an siatsuah lo ih, a fanu, a fapa, a nupi, a neihmi thilri, a cawpa, a cawnu pawl, a zaten a puan inn, a puan thlam tiangin an lak ih an hruai ih, cutin thihnak horkuam hmunah lung ih an den men lawng si loin meisa in ur that a si. Curuangah hitawkah a va rapthlak lawmmam em. Unau, tuizing ah ṭhaten kan ruat hnik kei uh. Nangmah innsang pakhat ih ruangah le a si lo le innsang papi kanmah ih sual ih ruangah Pathian duh lo zawng kan tuah ih ruangah kan innsungsang ah ziang ha a ra thleng? Ih Akan vekin mit hmuh thei in thil cu kan tuah lo tla si men ding. Asinain Pathian ih hmuh ding a thupte rak tuahmi sual tla kan nei ding. Cuti vek Pathian huat zawng kan rak tuah ih ruangah na innsang, ka innsang ah Pathian thinhengnak hi a thleng pang kei. Unau, kan ruat ṭhan kei uh. Curuangah tuisun ni ah Pathian hmaiah ziangti vek hi kan nun, ziang vekin ha kan cangvai? Pathian ih lungawi zawng ka nung maw? Pathian ih lungawi zawng ka tuah maw? Maw Pathian ih lungawi lo zawng le Pathian thinheng zawng ka nung ih ṭongkam ka rak hmang ih Pathian ih lungawi lo zawng, Pathian ih huat zawng thil ka rak tuah ha timi hi tuisun ni ah unau kan check awk thar sal dingah a palinak ka sawm duh ngaingai. Innsang pa bik nangmah le keimah ih ruangah innsungsang nupi fanau siatralnak, natnak maw a si lo khale rethei farahnak maw, khualak ih va hong kongnak maw, innsungsang sungkua ah inn ah um ngam lonak tiang a thleng pang maw? Unau, tuisun ni ah kan zaten kan ruat ṭhan kei uh. Innsungsang tin a vun check aw cio hnik uh si. Nangmah le keimah innsang pa a si lo le innsang nu, innsungsang ah fanu maw fapa in maw pakhatkhat in Pathian ih huat zetmi, Pathian thinhengtertu kan rak si pang a si ahcun kan innsungsang ah siatralnak tla hi a ra thleng pang ding a phan um tuk cu ruah a si. Tuizing ah thudang ka zoh rero ih ziang ha ka sermon ding ti ka ruah rero tikah hi thu rori hi kan thinlung ih a um ruangah hitawkah ka thin pitna a si. Curuangah tuizing ah unau kan sungkua zaten kan check aw ṭha kei uh. Kawhhran sung khalah unau ruat uh si. Pastor in maw, a si lo le hruaitu pakhat kawhhran upa in maw, a si lo le mipi lakin mi pakhatkhat in maw, Pathian ih huat zawng, Pathian duh lo zawng, Pathian thinhengter ih kan rak nung pang ih kan rak tuah pang a si ahcun maw, kawhhran in nasa takin Pathian ih thinhengnak hi a tuar thei a si. Kawhhran tiang a siat thluh thei a si. Ruangah kawhhran tiang a ṭhektalh thluh thei a si. Ruangah hruaitu khal kan check awk thiam hi a poimawh ngaingai. Mipi khal kan check awk thiam hi poimawh ngaingai. Kan sung zaten Pathian hmaiah hin tuizing ah kan check awk ding hi ka sawm aw duh ngaingai si. Curuangah hi Akan pakhat ih sualnak ruangah innsang pa bik Akan pakhat ih Pathian camsiatmi a rak lak ih Pathian duh lo zawng ih a rak nun ruangah, a si lo le khatlam zawng kan vun sim ta pei. Duhamnak ih a khat ih cuih a duhamnak cu a tak ih a tuah suak ih ruangah a innsungsang a duhamnak cu hlawknak si loin siatnak, Pathian umpit lonak, Pathian ih telpit lonak, Pathian ih fehpit lonak a ra thleng. Cun a pahnihnak ah ralsunnak a ra thleng. Cun a pathumnak ah hruaitu tiang riahsiatnak a ra thleng ta ding a si. Israel faate pawl a innsungsang hrangah hlawknak pakhat hman a thleng lo. Cuih Pathian ih camsiatmi, Pathian duh lomi duhamnak thawi a rak tuah ih Pathian hmai a rak sual ih ruangah ṭihnungza rapthlak tak Pathian umpit lonak le ralsunnak, hruaitu tiang riahsiatnak, innsungsang tiang cimih thluhnak tiang a ra thleng a si. Curuangah hi Akan pakhat ih sualnak ruangih a ra thlengmi hi tuisun ni ah unau zumtu kan zaten ruat tlang cio uh si. Keite ka innsungsang ah, ka kawhhran ah ziangti vekin ha ka nun ih Pathian duh lo zawng, Pathian ṭihzah lo zetin ka rak nung pang maw? Curuangah cuvek ka nung pang a si le khawn tuihsin Pathian hmaiah khukbil in Bawipa ka sual a si ti ngaithiamnak dil in Pathian hmaiah sual sir tein kan kun lo ding kei uh, Pathian hmaiah kan tlu lut lo ding kei uh timi hi tuizing ah ka sawm duh ngaingai si. Ziang ruangah kan sungkua kohhran ah khua le tlang ah veng le hnen la khalah seh, mai bulpak khalah Pathian hlatnak, Pathian umpit lonak a ra thlen hlanah, ralsunnak, rawngbawltu pawl ral kan tonak, ralsunnak kan hnen ih a thlen hlanah, hruaitu riahsiat a ra thlen hlanah, sungkua kan cimih hlanah hin Pathian hmaiah kan rak sual pang a si le, aw, Pathian hnenah ngaidamnak dil in sual sir in Pathian ṭaang sungah kan tlu lut lo ding kei uh. Anih kan Pathian cu in ngaidam theitu a si. Curuangah Pathian hnenah kan tlu lut lo ding kei uh. Kawhhran a cah vivo ih, khua le tlang khal a ṭhat vivo ih, innsungsang khal Pathian thute thawi kan nun vivonak dingah nitin te ih a kaan ih sualnak hmangin Pathian lakah hin cek aw thiam vivo hram in kekar vivo hram uh si. Cuticun Pathian duhdan te kan nun thiam vivonak dingah ih a kaan ih sual tuah, sualnak ruang ih a ra thlengmi ṭihnungza hi pali te kan simmi te hi Pathian in kan zate hrangah a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Lungawi.